Yo ya semua, selamat datang di kehidupan gue. Welcome to my life. Apa kabar kalian semua? Gue doakan kalian semuanya baik-baik aja. Gue lagi ada di Bogor. Ini gue lagi ada di Botani Mall. Ada apa di sini? Nanti kita lihat keliling-keliling ya. Anyway, ini gue lagi ada di rumah makan Cok Buntut. Kalau kalian pengen nonton review gue tentang Cok Buntut, dulu gue pernah review di Lidah Berdansa. Di linknya di sini nih. Ya, kita lihat aja. Gue mau ngapain di sini. Nanti pas makan kita sambung-sambung lagi, oke? Ya, jadi karena banyak orang yang DM gue suruh main ke Botani, jadi gue hari ini mau ngajak lo keliling ada apa sih di Botani. Cuman karena di sini security banyak dan lo pengen tahu juga kenapa gue agak nggak berani, karena kalau lihat my life sebelumnya tuh yang ada di Jakarta Selatan, linknya ini mall nggak ramah buat ngevlog sebenarnya. Jadi gue agak harus diem-diem ngambilnya, oke? Ya udah, gue mau makan dulu, nanti kita sama-sama nih, oke?
soon after. Ya, vlognya sudah berakhir. Gimana? Lu udah lihat? Mostly kalau di sini itu kebanyakan 70% adalah makanan. Jadi singkat ceritanya adalah mall ini tuh berdiri dari tahun 2006. Ini tuh jadi kayak pusatnya orang-orang pada kesini karena ini emang di depan Tugu Kujang persis ya letaknya. Jadi di pusat keramaian dan ini tuh mallnya nyambung ke Hotel Santika. Nah jadi kalau lo ke Bogor, lo mau ke mall, coba deh ke mall sini salah satunya. Ini sih kalau lo nyari makanan di sini surganya makanan. Dan yang lucu dari mall ini adalah mall ini juga kalau orang-orang Bogor asli sering nyebutnya ini mallnya boker. Itu Botani Square. Ya gue tahu sih agak ajaib gitu. Tapi kalau gue sih ingatnya di sini gue sering sebutnya Botani Mall aja sih. Ini udah videonya gue akhirin aja sampai sini. Mudah-mudahan kalian terhibur dan kalau kalian pengen tahu gue mau kemana lagi pantau aja di X4 Plus Instagram gue dan tolong di like video ini kalau kalian suka dan di subscribe kalau kalian ingin bantu gue untuk bikin channel ini makin kece. Oke? Gue Chris, tetap positif dan kreatif. Bye bye.